Anos é mori. Tem moeda. 5 euros cada vez. Ah, um crepe. J'ai pas de crêpe. Não, é Ah, que tem crepe. Você come isso Combien aqui então. le, le, Está le no lait chocolat? Não, já fala, né? Mas que tá. O chocolate é? Esta É tá. 3 euros. Chocolate é 3, 4, 3. 3,50. Tem ser só espécie. Eu quero um leite, eu quero um leite com chocolate, brother. Le lait, le chocolat au lait. Chocolate com leite. Leite com chocolate. Ah, e a panini au. Rachel Crioulo. Sûr, c'est bon. Merci, c'est moi. Yeah, c'est bon. Tu gostou de Ah bon, vous savez. Tu veux quoi? Leite chocolate. leite? Leite chocolate. Chocolate e leite. Meia-noite de leite, gosta não barmo. Bah oui. Então. Merci. Vou granada até ficha. Não, me encanta para, já tá para aí. Tá o café tem moeda. Eu não sei moeda, não tem moeda. Vou também? É, sim. Também tá pedindo sempre, sim. Não tem moeda não. Amiga, não é? Qual que tem? Alguém tá pronto. Não tá pronto, se tu paga, tá paga. Então, Daqui é tudo problema. Quem dizia tu custa para dinheiro cada dia papá. Não chega. Tá chega? Parece uma cada dia. troca moeda, tem que dar. Um chocolate com leite, 3,50€. Olha, Caro. Daqui a 3,50€, é que é caro, não é? Porra. Na Piri Torre Eiffel. Porra. Tamo Na Piri Torre Eiffel é Na normal. Piri Torre Eiffel, tá custa mais caro, cara. Você na Piri Torre Eiffel. Só pouco. Ó, aqui nós vemos Torre Eiffel, nós vemos chá. Toma aí, moeda. É, entrou, c'est bom, c'est bom, monsieur. Yeah. E não te deixa projeto, não é mais. Bom que faz? É o coisa. E a pessoa, nós ali na baixo do Torre Eiffel, você vai um crepe. Vai para Torre Eiffel? Yeah, nós abaixo do Torre Eiffel, você vai um crepe, nosso brother está fazendo crepe, tranquilo. Crepe tranquilo de Nutella, Nutella que aqui em Kassab é chocolate. Tipo chocolate. Assim, até. Na França tem show, na Cabo Verde tem show também que é Nusco. Não, na Cabo também tem. Nutella, não costumo Mas tranquilo, se você na praia, lá no telefone Tem coach. uma preço, tem E ali é barato. Então para tá fazendo um crepe. Que logo não apresenta-lhes um crepe também, que assim os hoje é crepe lá na porta de Cliancourt. Sabe, fixe, era crepe de queijo com jambre, com rapaz. Ainda com margueta, ali é só de chocolate, já está. Ponto. Já. Obrigado, já. Apaga, não. Não tem ninguém, apaga. 5 euros, 5 euros. Você também? Já tem um euro, dá pra fazer mais um. Attends, généreux, je vais faire. Fais un. Attends, attends, généreux, non. Faz mais um, faz mais um. Généreuse. Non. Tiens, encore un s'il vous plaît, monsieur. Tiens, encore un euro, tu fais un. Voilà. Quase pai é tudo corporativo, desde o início agora. Já, essa ficha não, você não parei tranquilo. já. Lá tem entender crioulo, já. Fala com o crioulo, entende. E lá, crioulo são universal. Não, não, não é mais. Check. Primeiro tá põe aquela. E aquela é farinha com Banana. e coisa. Depois, ah? Banana também tradicional. É, tá certo. Água que era para lá. Então, depois tá fazendo para fazer aquele massa. Massa tá aquece. Depois tá vira massa. A massa está e tá põe ingredientes lá dentro. Ah, pode fazer aquele também, hein? Tá sabe? Onde nunca comi? Nunca crê? Então come! Crê cuspe, certo? Chega a tarbira, chega a tarbira, Flow. Chega a tarbira, Flow. Abo ka fla kusa di 30 euro ba des? Ya, si nhos rapara krepi ten un sin tempu ki é ka txeu, é na poku períodu di tempu pode faze. E ya, nton é kela. Ya.